Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu an, pas bab. Kitabul Aimani utawi iku kitab nerangaken pira-pira sumpah. Wan Nudzuri lan nerangaken pira-pira nazar. Al-aiman anèka jamak dhâri lafat yamin. Wa aslul yamin fil lughat al-yad. Lafat aiman anèka jamak dhâri lafat mufrad yamin. Aimanun, pira-pira sumpah, yaminun, siji sumpah. Adapun secara bahasa, al-yamin adalah al-yad, tangan. Maknana al-yamin adalah tangan. Cuma, wa utliqat 'alal halaf, li'annahum kanu idza tahalafu akhadha kulla yaminin shahibuhu. Akan tetapi, lafat yamin identik dengan sumpah. Karena setiap orang yang mengadakan perjanjian, mereka saling mengambil sumpah. Mereka ngoca' sumpah, maknana dhibi' tanang. Tanang. Nah, adapun nudzur nèka jamak daripada lafat nazar. Nazar, wa asluhu al-indzar, bima'na takhwif. Makna nazar nèka adalah ko'-nako'è. Jhâ' sampè' ghâmpang anadhar. Karena hokomma wajib. Wajib hokomma nadhar, maka nadhar anèka nudzur, jamak dari lafat nadhar, asal dari lafat nadhar adalah al-indzar. Bima'na takhwif, medhèn-medhènè. Dhâddhi jhâ' ghâmpang anadhar. Naam. Mangkèn pembahasan tentang sompa kadâ'. An Ibni Umar, saking Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, padâ sahabat nèka. Abdullah, Umar nèka padâ sahabat radhiyallahu anhuma. An Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saking Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu, satemene Kanjeng Nabi, iku adroka, ketemu sapa Kanjeng Nabi Umar bin Al-Khattab ing Sayyidina Umar ibn Al-Khattab. Fi rakbin, ketemu ing dalem untan-untan, yakni di atas kendaraan. Wa Umaru, hale utawi sahabat Umar iku yahlifu, sumpah sapa Sayyidina Umar, sumpah bi abihi, kelawan bapake Sayyidina Umar. Fanada, mongko memanggil, undang-undang, memanggil sapa hum ing rakbin, untan-untan ghellâ', rombongan ghellâ', sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ala innallaha yanhakum an tahlifu bi abaikum." Ala, èlèng-èlèng, innallaha, satemene Gusti Allah iku yanha, nyegah, melarang. Sapa Gusti Allah kum ing sira kabeh, nyegah an tahlifu, yen to sumpah sapa sira kabeh, ojo sumpah bi abaikum, kelawan sumpah bapak-bapak sira kabeh. Faman, mongko sapane wong, kana, kang ana sapa man, ana iku halifan, wong kang sumpah, falyahlif, mongko becik sumpao sapa si man, billahi, kelawan nyebut asmane Gusti Allah, au liyasmut, utawa becik menengo sapa si man. Faman kana, mongko sapane wong, halifan, iku lamun sumpah sapa si wong, falyahlif, mongko becik sumpao sapa si man, billahi, kelawan Gusti Allah, au liyasmut, utawa becik menengo sapa si man. Muttafaqun alaih, utawi iku hadis muttafaq alaih. Dari Sayyidina Abdullah ibn Umar, putra daripada Sayyidina Umar, Abdullah ibn Umar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjumpai Sayyidina Umar ibn Al-Khattab di atas kendaraan berserta rombongan, untan-untan, rombongan. Didapati Sayyidina Umar bersumpah menggunakan bapak. "Bi abi, demi tang bapak." Asompa bi' salaènna Ghustè Allah. Asompa kalabân salaèn asmana Ghustè Allah. Maka Kanjeng Nabi mèreng Sayyidina Umar asompa ngangghuy sompa salaènna asmana Ghustè Allah. Maka èpanggil, Sayyidina Umar èpanggil dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ala innallaha yanhakum an tahlifu bi abaikum." Ketahuilah, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala melarangmu bersumpah dengan menggunakan bapak-bapak kalian. "Faman kana halifan falyahlif billah." Barang siapa yang hendak bersumpah, maka bersumpahlah menggunakan lafaz Allah. Mon ta' bisa, aw liyasmut, neng-enneng. Mon ta' bisa sompa kalabân sompa sè saè, maka orèng ghellâ' ta' osa ngangghuy sompa. Ango' neng-enneng ta' osa ajâwâb dâ' orèng sè menuntut sompa. Dah, hadis nèka dalil bahwa larangan menggunakan sumpah dengan selain nama Allah. Dari hadis nèka jhughân bisa diambil hikmah atau faedah, ta' ollè orèng nèka èn-maènan sompa. Ollè asompa, tetapi dalam rangka untuk islah bainan nas atau melakukan ketaatan. "Wallahi, engko' ngalakonana sholat duha." Bagus. "Wallahi, engko' nyapa'a. Wallahi, engko' sedekka'a." Bagus. Tapè mon asompa ngangghuy lafat Allah dengan selain perbuatan taat, "Wallahi, engko' ta' nyapa'a. Wallahi, engko' ta' asapa, engko' ta' apasa," masalan. Maka mon bâdâ rèng asompa nganèka dianjurkan untuk narajâng sompa. Disunnahkan untuk narajâng sompa, cuma dengan catatan harus membayar fidyah. Membayar kaffaroh, tebusan sompana ghellâ'. Dhu remma engko' karè kadhung asompa, engko' ta' abhâjângnga. Bhâjâng bhâi. Terros sompana, karena sampèyan pon ngangghuy lafat Allah, berarti wajib èkaffaroh, wajib ètebbus sompana ghellâ' kalabân apasa 3 arè, otabâ aberri' pakèyan dâ' orèng 10, atau memberi makan dâ' orèng 10. Makanan sè biyasana sampèyan èdhâ'âr. Mon enten, ya berarti fasiyamu thalathati ayyam, berarti apasa 3 arè. Nah, adapun orèng sè asompa dengan selain nama Allah, anèka bâdâ sè adhâbu bânnè termasuk sompa. Artèna, walaupun asompa tetep harus dilanggar, mon pajhât sompana bânnè ta' nyama Ghustè Allah. Adâ' ketentuan hukum artèna. Dhu remma ko' karè kadhung asompa, ta' nyo' sompana. Por kelap. Wah, ya bânnè sompa. Ya. Dhâr lèndhâ sè seppur. Sompana. Dhâr por kelap, dhâr tampore kelap. Jhâ' adâ' jân-ojânan. Lah terros dâ' remma sompa nga' nèka? La tan'aqid. Al-yamin bi ghairillah, bi ghairi asma'illah la tan'aqid. Au li annal yamin la tan'aqidu illa bi asma'illahi ta'ala wa sifatihi. Sompa sè salaèn asmana Ghustè Allah atau sèfat-sèfatta Ghustè Allah ta' dhâddhi sompa. Demi Ar-Rahman, Ghustè Allah sè andi' sèfat Ar-Rahman. Demi Ar-Rahim, demi Al-Malik, demi Al-Quddus, demi Al-Jabbar, demi Al-Qahhar, dhâddhi sompana. Berarti mon bâdâ orèng asompa kalabân asmana Ghustè Allah, baik lafdzul jalalah, lafat Allah, atau asma'il a'zam, nama-nama Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, sampè' bânnya'an 99, anèka dhâddhi sompana, bân orèng sè narajâng sompana berarti wajib kafarah. Wajib majâr tebbhusan sompa. Naam. Dalam kitab Al-Mughni, èterrangngaghi, "Wa la yajuzu al-halafu bi ghairillahi ta'ala wa sifatihi." Sebagian ulama neng dalam keterangan ka'dinto ta' ollè asompa salaèn asmana Ghustè Allah bân sèfat-sèfatta Ghustè Allah. Conto, "An yahlifa bi abihi," asompa demi tang bapa'. Berarti bapa'na rèng molja, ghâbây sompa. Demi Ka'bah, demi sahabat, demi napa pon sè èghâbây sompa adalah sesuatu sè molja. Maka Imam Syafi'i adhâbu, "Akhsya an yakuna ma'siyatan," engko' kobâtèr arèya termasuk maksiat. Dhâbuna Imam Syafi'i. Karena bâdâ larangan ta' ollè asompa, maka asompa dâ' salaènna Ghustè Allah hokomma makruh. Ta' ollè asompa kecuali kalabân asmana Ghustè Allah bân sèfat-sèfatta Ghustè Allah. Adapun hukum daripada orèng asompa kalabân salaèn Ghustè Allah, bi ghairillahi ta'ala wa sifatihi, hokomma makruh, bahkan Imam Syafi'i kobâtèr arèya termasuk maksiat. Hah? "Akhsya an yakuna ma'siyatan." Engko' kobâtèr, dhâbuna Imam Syafi'i, orèng asompa salaèn asmana Ghustè Allah arèya dhâddhi maksiat. Berarti dhusa mon maksiat. Kekhawatiran Imam Syafi'i, èkobâtèrraghi asompa salaèn asmana Ghustè Allah bân asmana Ghustè Allah, tako' dhâddhi maksiat, ècatet dhusa. Terros dâ' remma, iyâ jhâ' ghâmpang asompa. Kecuali mendesak. Menyelamatkan harta, menyelamatkan jiwa, boleh asompa. Ya. Jhâ' pang-ghâmpang napa asompa. Dalam kitab Al-Adzkar, halaman juz 1, 367. Faslun wa yukrahu al-halafu bi ghairi asma'illahi ta'ala wa sifatih. Dimakruhkan bersumpah selain dengan nama-nama Allah atau sifat-sifat Allah. Sawa'un fi dzalika Nabi sallallahu alaihi wasallam, sekalipun Kanjeng Nabi, korang molja dâ' remma Kanjeng Nabi. Makhluk termulia selastarèna Ghustè Allah, adâ' sè lebbi molja tenimbang Ghustè Kanjeng. Kata beliau neng kitab Al-Adzkar nèka termasuk makruh. Wal Ka'bah, demi Ka'bah, wal malaikah, demi malaikat, wal hayah, demi odi', war ruh, demi ruh, wa ghairi dzalik. Lebbi-lebbi, sè lebbi parah polè sompana, al-halaf bil amanah. Bo, orèng sè andi' sè ollè jabatan nè, èsompa kan? Ya? Kan èsompa. Èberri' Qur'an è attas cèthagghâ. "Saya bersumpah untuk membela rakyat yang kecil." Aduh. Ta' èlas-kalalas, Pak. Anèka lebbi parah polè nèka. Ha, lebbi parah polè. Al-halaf bil amanah. Asompa kalabân sè berkaitan urusan kalabân amanah, titipan. Apapun bhunten titipan. Nah, dhâddhi orèng-orèng sè èsompa nèka bahaya nèka. Sumpah. Bâdâ Indonesia nè pon la sompa nè ghâbây hari besar. Sumpah Pemuda. Wah. Ghâbây hari Sumpah Pemuda, arè'-arè' Surabaya. Sè asompah, Sumpah Pemuda untuk berperang melawan napa nyamana penindasan sè èlakonè Belanda bân orèng-orèng sè menindas dâ' ka negara Indonesia nèka bâdâ Sumpah Pemuda. Jhughân parlo èsompa. Mon pajhât parlo, bâdâ orèng atobhât, sompa. Ta' abâliyâ polè, bân. Sompa, "Demi Allah, ta' azina polè. Demi Allah, ta' ajudiyâ polè. Demi Allah, bân, ta' ngèco'a polè." Sompa. Dhâddhi, untuk semakin memperkuat ngalakonè tobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bhârâng mèrèmè jhâ' sompa. Bhârâng mèrèmè, mon ta' tao, billahi ta' tao. Lah, karo ta' tao, ya billahi. Allah Ta'ala Maha Molja, jhâ' ghâbây maènan nga' nèka. Bahkan mon bâdâ orèng, sebagian orèng, mon orèng asompa dâ' ka salaèn Ghustè Allah, berarti orèng nèka èkoca' kafir otabâ èkoca' syirik. Nah, nè bâgiyân aliran-aliran sè ghâmpang syirik, nyirikaghi, per-ngaperraghi nèka. Orèng sè asompa bi' salaènna Ghustè Allah, bâdâ hadits pajhât. Orèng sè asompa kalabân salaènna Ghustè Allah, faqad kafar. Orèng jârèya ongghu-ongghu syirik, orèng-orèng jârèya ongghu-ongghu kafir, bân ongghu-ongghu telah syirik dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyekutukan Ghustè Allah. Kafir hokomma. Wah. Syirik hokomma. Mon matè teppa' jârèya, berarti matè teppa' matè kafir. Dalam kabâdâ'ân syirik dâ' ka Ghustè Allah. Maca jhâ' maca buku sèttong. Mon maca bâbânnya' bukuna kètabbhâ. Atanya kadâ' jhâ' moro ngokomèn orèng Islam èsyirikaghi. Maksud mon hadis bhender, termasuk pendapat Imam Syafi'i mengenai tentang orèng sè asompa kalabân laènna asmana Ghustè Allah, èkoca' syirik, èkoca' kafir, mon menta'zim Ghustè Allah, menyamakan sesuatu hal yang untuk sumpah ghellâ', memuliakannya sebagaimana memuliakan Allah, syirik. Amolja'aghi salaènna Ghustè Allah, èpadhâ'aghi molja'aghi, enga' amolja'aghi Ghustè Allah. Mengistimewakan sesuatu disamakan dengan mengistimewakan Ghustè, kafir, syirik berarti. Demi langit dan bumi, wah, aku bersumpah. Apa jâ? Ona Sutra? Hah? Demi langit, demi bumi. Ta' apa-apa, ta' apa-apa, coma makruh. Terus, syirik enjâ', mon pajhât ngaranè langngè' rèya enga' Pangèran, bhumè rèya enga' Ghustè Allah, ya syirik. Pendapat Imam Syafi'i nèka. Ta' pang-ghâmpang mensyirikaghi orèng otabâ ngafèrraghi. Lah, Sayyidina Umar kan asompa, Sayyidina Umar nèng hadis nèka kan asompa. Sayyidina Umar asompa. Ketika Sayyidina Umar nèka nompa' kendaraan, Kanjeng Nabi menjumpai Sayyidina Umar èngghi panèka asompa ngangghuy asmana bapa'na. Sayyidina Umar asompa bi abihi, wa Umaru yahlifu bi abihi. Sayyidina Umar asompa. Apa Kanjeng Nabi adhâbu, "Syirik bâ'na Umar"? Enten. "Kafir bâ'na Umar?" Ya enjâ'. Bângal ta' Sayyidina, ngoca' Sayyidina Umar kafir, ngghi? Bângal ngoca' Sayyidina Umar syirik. Ta' kèra bângal. Lah terros dâ' mè' cè' ghâmpang nyirikaghi orèng. Mon orèng Islam biyasa syirik-syirik. Lah Sayyidina Umar ta' èkoca' syirik bi' Kanjeng Nabi kok. Berarti Sayyidina Umar, nah, justru nèka nuduwaghi keistimewaanna Sayyidina Umar. Tanpa pikir dua kali, tanpa pikir panjang, Sayyidina Umar sakalè nèka asompa, "Wallahi, engko' ta' asompa kecuali asompa ngangghuy asmana Ghustè Allah, molaè dhâddhi rèya." Ta' bânnya' tanya, "Arapa ma' ta' ollè? Arapa ma' ta' èbâghi?" Justru hadis nèka menunjukkan betapa Sayyidina Umar nèka orèng sè sangat luar biasa. Kalèro sakonè' langsung èpaènga' bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Mon orèng la ècintaè nèka, sala sakonè' èpaènga'. Enga' sampèyan cinta ka ana'na, dâ' iyâ ta' èbâghi, dâ' iyâ ta' èbâghi, dâ' iyâ ta' èbâghi. Karena tao jâ' rèya membahayakan ka ana'na sampèyan. Ya, dhâddhi orèng sè nèka pon jelas ponan keterangan-keterangan neng kitab Al-Adzkar, jhughân neng kitab Al-Mughni, èterrangaghi ta' sampè' kafir, tetapi hokomma èngghi ka'dinto hokoman apa? Makruh. Dalam kitab Raudhatut Thalibin, Al-Imam Nawawi adhâbu, "Al-halifu bil makhluk makruhun." Orèng asompa kalabân makhluk salaèn Ghustè Allah Al-Khaliq, hokoman apa? Makruh. Hokomma makruh. Kecuali orèng sè asompa ghellâ' nganggep bhârâng sè èghâbây asompa kamoljâ'ânna enga' kamoljâ'ânna Ghustè Allah, ya jelas syirik ponan, kafir hokomma nganggep padâ bhârâng kahormatanna Ghustè Allah, kaagunganna Ghustè Allah. Dalam Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, Bismillahirrahmanirrahim. "Wa la taj'alullaha 'urdhatan li aimanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Wallahu sami'un alim." Janganlah kamu jadikan nama Allah dalam sumpahmu sebagai penghalang untuk berbuat kebajikan, atau berbuat ketakwaan, atau berbuat mengadakan islah, merukunagi orèng antara manusia. Wallahu sami'un alim, dan Allah yang Maha Mendengar dan Maha Mengetahui. Jhâ' sampè' asompa, anèka larangan ghi panèka, sompa sè dhâddhi urdhatan, yakni illatan, menjadi illah, menjadi penyebab, dhâddhi sebab, mani'atan li aimanikum ay nasiban laha bi an taktsirul halaf, alla tabarru wa tattaqu. Engko' ta' tako'a, wallahi engko' ta' tako'a dâ' Ghustè Allah. Oh, bahaya nèka. Wallahi engko' ta' asadhâka'a, wallahi engko' ta'. Lah, jhâ' sampè' ghâbâyân maènan asmana Ghustè Allah. La taj'alullaha 'urdhatan ay 'illatan, jhâ' sampè' dhâddhi penghalang untuk berbuat baik. Terus, ya tetep lakonè ghellâ' walaupun la karè ngasompa. La karè kadhung ngasompa dâ' remma, ya berarti kafarah. Apa kafarana? Amri' ngakan ka orèng 10, otabâ mèrri' pakèyan dâ' orèng 10, mon ta' nemmo, mon ta' andi', ya berarti apasa 3 arè. Wah, apasa 3 arè, apasa bulân pas, sampè' cè' malarat, ta. Apasa Rejjeb, apasa apa bâri' rè? Asyura bilâ ta' apasa, dhâddhi apasa. Sompa ngara sampèyan mon la èbitong sompan hajâ' sataon ta' cokop ngara tebbhusânna. Bâri' bânnya'an sompa. Sataon hajâ' ta' cokop, ta' mendhung. Billahi kakellet no, mallahi, udhu mallahi. Nah, bahaya orèng maènana sompa nèka. Nah, adapun napa sompa nèka khusus orèng asompa è dâlem dhâghângan, Pak. Nè osom nè. Ya. Asompa è dâlem jual beli. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Tsalasatun la yukallimuhumullahu wa la yuzakkihim, wa lahum adzabun alimin." Ada tiga golongan yang kelak di hari kiamat Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan mengajak mereka berbicara, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan mensucikannya, wa lahum adzabun alim, dan mereka berhak mendapatkan siksa yang pedih. Tello' orèng. Artèna la yukallimuhum nèka artèna sè èkamaksud kalabân Allah Ta'ala ta' omong dâ' orèng nèka, ta' omong kalabân rasa rahmat. Hatta orèng kafir tetep aomong ghu-lagghu. Ketika èpènta'è pertanggungan jawab è ngarsanèpon Ghustè Allah, manjheng orèng rèya dân Ghustè Allah ghu-lagghu. Untuk diminta pertanggungan jawab. "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Allah Ta'ala sè atanya secara langsung. Orèng kafir pun jhughân aomong untuk èpènta'è pertanggungan jawab dening Ghustè Allah. Maksudnya, la yukallimuhumullah, Allah Ta'ala tak berbicara dengan orang tadi itu dengan berbicara penuh kelembutan kasih sayang. Polisi dâ' kèyaè ya omong, dâ' malèng ya omong. Coma ya bhidhâ omong polisi. "He, ngèco' dimma bân? He? He, ngako, pasalla sabâriyâ, hokomma sabâriyâ." Omong kèya polisina, coma interogasi. Bhidhâ omongnga bi' ana', bhidhâ bi' omongnga keluarga, bhidhâ omongnga bi' orèng-orèng sè napa bhendher sè saè. Nèka sè èkamaksud kalabân la yukallimuhumullah. Allah Ta'ala ta' ngajhâk aomong, bânnè berarti adâ' rèng aomong, aomong, hatta orèng kafir aomong. Coma dhâbuna Ghustè Allah nèka, yakni ta' kalabân penuh kasih sayang, justru kalabân penuh napa nyamana, penuh kelembutan dâ' orèng sè Islam, dâ' orèng sè saè. Kecuali orèng tello' nèka. Apa salaènna tello' rè ta' termasuk? Ya termasuk, bânnya' hadis-hadis nerrangngaghi nèka. Coma nèng ka'dinto teknika èterrangngaghi tello' orèng nèka sè paghi' nèng dina kiamat Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' bhâkal ngajhâk adhâbu kalabân kasih sayang, wala yuzakkihim, bân kabhâghusânna ta' ètarèma bi' Ghustè Allah. Artèna wala yuzakkihim, ta' èbersè'èn, dusana ya ta' èbersè'èn, wa kabhâghusânna ta' èsaksè'è. Walahum adzabun alim. Pertama, usyaimitun zanin, orèng towa sè azina. Anapa Kanjeng Nabi ngangghuy lafat usyaimit? Usyaimit nèka tasghir dari lafat asymata. Ma'nana asymata nèka orèng sè kalowar obâna. Usyaimit tasghir dari ta' berhargana orèng towa sè azina nè sampè' masè towa èkoca' usyaimit. Towa omorra tho', ca'na rèng Jhâbâ tuwè' towas. Tuwè' ghâ' ono kangghini, ghâ' ono ghunani. Ollè tuwè' tho', tuwè' towas. Towa tebbhâs. Towana dâ' marghâna, dâ' la. Towa neng-enneng. Tao towa neng-enneng, bân. Ollè towana tho' kèng kalakowan ngarè'-kèrè' nyamana usyaimit, ya. Dalam hadis lain ngangghuy syaikhun zanin, orèng towa sè azina. Anapa mè' koca' syaikhun zanin? Karena hasrat untuk syahwat nèka saongghuna rèng towa la tadâ'. Marghâna ètasghir, anèka tahqir. Kanjeng Nabi mentasghir orèng towa sè azina èkoca' usyaimit. Ya, bânnè èkoca' napa nyamana orèng sè towa, tapè towa kèng ollè obâna tho'. Mesthèna orèng towa nèka rata-rata biyasana orèng towa nèka syahwatnya nèka menurun. Lah, moso' la towa ghi' azina, èkoca' usyaimit. Ya, towa sè tadâ' marghâna nèka berarti. Towa neng-enneng. Mesthèna orèng towa nèko tasbih, ngajhi, maca Al-Qur'an, i'tikaf, sholat berjamaah. Arè ghi' azina, padahal syahwatta tadâ' la. Lamon bâdâ ya tu'-maltu', palèng sataon du kalè. Tellasan katemmowan tellasan, ya. Tellasan Idul Adha bi' tellasan Idul Fitri. Lah, dâ' iyâ ghi' azina, padahal abâ'na la lemah. Marghâna ngoca' usyaimit. Bâdâ kabirun zanin, bâdâ syaikhun zanin. Mola towa jâ' bâdâ remma. Ngajhâ mowa ngèdhâ ko. Majir ya. Ngghi sa' juwâl jhâmo wa ta' dâteng. Madhur ya juwâl jhâmo. Jhâmo napa, Pak Ji? Greng. Madhur, greng. Jhâmo bi' madhur sè larang, sè nyaman. Dâpa' ka bungko ta' ngerrok majji jâ. Rèng la seppo. Nuduwaghi mon rèng seppo nè pon la ta' mampu, ponan. Masè bherri'na oli orsinil, masè pon la, dâ' rè tettep ta' bisa, ponan. La mesthèna orèng towa nè kan berkurang syahwatta. La ma' bisa bâdâ orèng towa ghi' azina. Kan cè' nemmen ta' ro-karo'na. Orèng nga' nèka, "La yukallimuhumullah wa la yuzakkihim." Towa-towa kaladi, ya. Marghâna mon la towa nèka sè bân obân nèka usyaimit obân. Marghâna nganabhu obân hokomma makruh. Jhâ' dhâbu obâna. Malè tao jhâ' bân rè towa la. Malè todus dâ' obâna. Jhâ' dhâbu obân nèka makruh hokomma. Kanjeng Nabi pun obân. Bâdâ riwayat obâna Kanjeng Nabi 17, bâdâ riwayat obâna Kanjeng Nabi nèka 18, 19 palèng bânnya' riwayat obâna Ghustè Kanjeng Nabi. "Syayyabatni Hudun wa akhwatuha," maobân ka engko' sorat Hud. Apa sorat Hud? "Fastaqim kama umirta." Sakèng dâri berrâ'na istiqomah sampè' Kanjeng Nabi nèka obânan, kalowar obâna. Congo', cintana sahabat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampè' obâna èbitong, Pak. Bâdâkah orèng sè cinta di antara satu dan yang lain yang saling mencintai? Mètong obâna? Ta' kèra. Bârâmpa obâna binèna sampèyan? Ta' kèra tao. Padahal sampèyan cinta dâ' binèna. Otabâ tanya'aghi binèna sampèyan, bârâmpa obâna lakèna? Ta' kèra tao. Ma' mè' tamba. Ella obân kabbhi saobu. Ta' cokop obun bi' buluna èlong obânan kèya. Dâ' remma sè mètonga. Tapè dâ' remma cintana sahabat ka Kanjeng Nabi sampè' obân pon èbitong bi' sahabat. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Cintana sahabat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Nomer dua, wa ailun mustakbirun. Orèng sè ta' bhâkal èdhâbuin bi' Ghustè Allah, ailun, ay faqirun mustakbir. Malarat sombong. Jhâ' soghi kan ghi' sumbut. Sè ta' andi' pa-apa. Omongnga kasan Jerman, waduh. Cè' ta' andi' pa-apa omong Jerman, bân. Cè' sombong ongghu mon omong. Engko' marè nompa' Alphard, bâjâ apa jhâ' rèng sepeda pancal, peddhâlla karè salajâ, sandhâlla dâ' kolè'na jiyâ, bân. Mon ngerrem bi' sandhâlla. Mon ngereteng bi' lengngenna yâ'-dâyâ'ân ma' bânta omongnga milyaran dolaran. Adhu, jhâ' rèng roko'an ngècèr. Èkaseddhut sèttong sabâ' è kopèng sèttong. Dâ' bârung èbâ 2.500. Cokop kopin malolo. Ailun mustakbir, orèng ta' andi' sombong, bahaya nè. Bahaya rèng ta' andi' sombong nè. Ghi' ta' soghi jâ. Poko'a mon soghi. Marghâna bi' Pangèran pa ta' andi', tako' jhân dhâddhi sombongnga. Jhubâ' bâ cè' ghendhekka. Lha jhubâ' sombong. Apa sè èkasombongngaghi? Celleng, pandhâ', saplogan potè persis tènè cekcek. Terros apa sè èghâbây sombong? Ailun mustakbir bahaya nèka. Orèng ta' andi' sombong nè. Mon raddhin sombong ghi' semmo sumbutna. Ipajhât raddhin ongghu. Sapa sè makala engko' terro taowa? Iyâ, parcajâ engko'. La ghântheng ongghu, satèya. He? Nga' sèn-musèn dâ' iyâ rè apana? Iyâ la ta' ngennèng kabbhi. Sè terakhir, "Wa rajulun ja'alallaha bidha'atahu la yashtari illa biyaminihi wa la yabi' illa biyaminih." Orèng sè adhâghâng salalu asompa. Bârâmpa, Lè'? Ollè 50. Bo, ta' ollè 50, moso. Billahi kola' nèra 55. Padahal bhender, ta' carpak, coma ngangghuy nyamana Ghustè Allah untuk bâdâ 5.000. Untuk bâdâ 5.000 nè kadhâng-kadhâng ngangghuy asmana Ghustè Allah sè Maha Molja. Orèng nga' nèka, ghu ta' bhâkal èajhâk aomong bi' Ghustè Allah nga' nèka nè. Ta' kasokan Ghustè Allah. "Rajulun ja'alallaha bidha'atahu." Orèng lakè' sè madhâddhi Ghustè Allah neng è dhâlem dhâghânganna, "la yashtari illa biyaminihi," ta' mellè kacuali kalabân asompa, akola'an asompa. Ngèra engko' billahi ajhuwâl engko' ta' sabâriyâ engko', ngala' nè' sakonè' dhu, billahi ayu' orèng, billahi dhu. "Wa la yabi'u illa biyaminihi," ta' ajhuwâl kacuali kalabân asompa. Terro pajhuwâ, èpajhât larès rèng asompa nèka. Orèng parcajâ. Kèng coma orèng sè ahli asompa nèka èlang barokana. Barokana jual beli nèka èlang. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Iyyakum wa kathratal halifi fil bai', fa innahu yunaffiqu thumma yamhaqu." Berhati-hatilah dengan banyak bersumpah dalam menjual beli. Karena sesungguhnya bersumpah di dalam jual beli akan menghapus keberkahan. Fa innahu yunaffiqu, iya, membuat daganganmu laris. Coma, thumma yumhaqu, keberkahanna sobung, ta' berkah, ta' barokah. Mon laris, laris, iyâ laris pajhât. Sabâb orèng parcajâ. Bro, billahi ta' ollè. Ghi' buru ètabâr orèng, billahi ghi' buru ètabâr orèng, bân kapèdhâ sè ghi' buru abit molè. Orèng nè, billahi ya rèng dinna'. Engko' anapa sè ghuru dâ' bân? Billahi engko' tarètan, dâ' bân tarètan, engko' rèng la dâ' bân rèng ngarèng sorang tarètan, billahi, iyâ, waduh, wis, wis, wis. Paham ènggi? Laris, mon laris, paju parcajâ. Oh, iyâ wis, belliyâ bi' engko'. Bâdâna 2.000. Nah, ta' sombut bi' bâdâna, Pak. Ta' sombut bi' bâdâna. Jhâ' sompa'an, yâ. Jhâ' sompa'an. Banyak hadis-hadis sè nerrangngaghi nèka. Dalam hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Al-halifu munaffiqatun lis-sil'ati mumhiqatun lil barakati. Al-halifu munaffiqatun lis-sil'ah mumhiqatun lil barakah." Sumpah itu akan menjadikan barang daganganmu menjadi laris. Akan tetapi, sumpahmu akan menghapus keberkahan. Tadâ' barokana. Jhâ' pang-ghâmpang asompa. Terakhir, dari pertemuan nèka, èngghi ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan, napa? Jhâ' pang-ghâmpang obral janji, obral sompa. Tangèrèn oca' kaulâ. Orèng sè ghâmpang ajhânjhi, berarti orèng ghellâ' ghâmpang nolayanè jhânjhi. Bâlin polè, orèng sè ghâmpang ajhânjhi, berarti orèng nèka jhughân ghâmpang nolayanè jhânjhi. Orang yang gampang berjanji, mengobralkan janji, dia akan kemungkinan besar mengingkari janji. Jhâ' ghâmpang ajhânjhi. Nah, jhâ' ghâmpang ajhânjhi. Jhâ' sampè' sampèyan ajhânjhi ngangghuy asmana Ghustè Allah, kèng sampèyan ta' dâtengnga. Insyaallah. Lah, mon pajhât sampèyan ta' andi' dâtengnga, jhâ' ngangghuy asmana Ghustè Allah. Ngoca' mènta sapora, ta' bisa dâteng. Insyaallah kok mampèr. Mon sampèyan ta' mampèr, jhâ' ngoca' insyaallah, dhâddhi orèng ta' arep-arep sè adhânte'. Paham, ghi? Lah, engko' kan ngoca' insyaallah, dâ' bâ'na. Ngoca' apa sih? Ngoca' iyâ, ta? Kan ngoca' insyaallah. Lah, mangkèn ngoca' insyaallah rèng bâ'na ta' dâtengnga. Jhâ' pang-ghâmpang ngangghuy asmana Ghustè Allah untuk co-ngoco orèng. Mon sampèyan ta' dâtengnga, pènta sapora. Mon sampèyan mungkin kok dâtengnga, kèng kemungkinan enjâ', kèng tako' bâktona ta' notot, baru insyaallah. Mon sampèyan kèra pon pastè ta' dâteng, yâ jhâ' insyaallah. Engko' ngoca' insyaallah. Ulun ta' ngoca' iyâ. Ta' apa, la mestè ta' dâteng ghi', insyaallah. Mergâna orèng èdhâbuwâghi dhinèng penyair, "Al-kadzibu juduhu biyaminihi min ghairi mustahlin fihi." Seseorang yang berbohong, orang yang bohong, bâdâ alamat, alamatul kadzib. Nah, termasuk alamatul kadzib. Bânnè al-kadzibu, alamatul kadzibi juduhu biyaminihi min ghairi mustahlifin fih. Tanda-tanda orang yang bohong, orèng sè carpak, tandhâna napa? Juduhu biyaminihi. Lomana sompa. Padahal ta' pènta sompa. Min ghairi mustahlifin fih. Padahal abâ'na ta' pènta sompa, tapè la sompa kaadâ'. Nèka orèng carpak rè kadhâ' rèya. La jhâ' parcajâ la. Ano engko' ya, billahi engko'. La parcajâ dâ' engko' ra. Billahi engko' ta' co-ngocowa. Billahi engko' ta' co-ngocowa. Padahal ghi' ta' èsompa. La sompa kaadâ', wis jhâ' parcajâ. Alamatul kadzib nè, tandhâna orèng carpak nèka nyamana. Juduhu biyaminihi, lomana sompa. Mon loman ya pèssè, jhâ' loman sompa, loman sompa. Pacerrè' ka sompa nèka. Jhâ' pang-ghâmpang asompa. Nèka mon saongghuna ghi' bânnya' pembahasan nèka. Sè berkaitan kalabân sompa, adapun hokom sompa dâ' salaèn Ghustè Allah, anèka hokom makruh, dan Imam Syafi'i khawatir nèka dhâddhi maksiat, berarti jhâ' biyasa'aghi asompa dâ' ka asma salaèn Ghustè Allah. Adapun Ghustè Allah sè asompa, karena Allah Ta'ala sè Maha Agung dan berhak mengagungkan siapapun. "Wadduha, wal laili idza saja, wattini wazzaitun, wa turi sinina, wa hadzal baladil amin." Allah Subhanahu wa Ta'ala asompa, "Wadduha," demi waktu duha. Berarti nuduwaghi jhâ' bâkto duha nèka bâkto sè mustajab, bâkto sè istimewa. "Wattin," demi buah tin. Arapa ma' bânnè samangka? Anapa ma' bânnè durin? Padahal raja buah nèka durin. Mè' bânnè manggis bhâi, putri buah nèka manggis. Mè' ngangghuy wattin, karena at-tin nèka, buah tin nèka bânnya' manfaatta. Wazzaitun, buah zaitun. Jhughân bânnya' manfaatta. Buah tin nèka mon èdhâ'âr bâkto cellep bisa maanga' ka abâ', mon èdhâ'âr bâkto panas bisa macellep ka tabu'. Buah tin, mergâna èghâbây sompa bi' Ghustè Allah. "Wattini," demi buah tin. Allah Ta'ala sè Maha Agung, ya berhak sompa dâ' sapa'a bhâi. Kaulâ bi' sampèyan ta' ollè ngagungngaghi salaèn Ghustè Allah, mon bâdâ orèng mengagungkan padâ bi' ngagungngaghi Ghustè Allah, syirik hokomma. Ya, syirik berarti. Demi tang ake'. Tang ake' rè mandhi. Lamat rèya, engko' nemmo neng pasarèyan. Padahal pasarèyanna, orèng entar pasarèyan kèng ghâgghâr ake'en kaloppaè. Nemmo neng pasarèyan, jhâ' dina orèng. Entar pasarèyan emba, anu nemmo ake' neng pasarèyan emba. Ngangko ajhuwâlân ake' emba jâ. Mon nyarè ake' wa neng bârung Yusuf ro bânnya' bân. Jhâ' nyarè pasarèyan, bânnè lamat jâ bingong orèng, ah. Sèkep can pangaro rèya. La ontal raken mon ta' tepledden mendellik bân. Asompa silahkan, coma asompa mon bisa, mon ta' bisa asompa kalabân bhâghus, au liyasmut, nang-nang bhâi, malè salamet. Ya, malè salamet. Jhâ' sampè' asompa è dâlem masalah dhâghângan. Ta' osa asompa, orèng mon jujur pon parcajâ, Pak. Ta' osa asompa. Orèng jâ mola ta' jujur, alamatta juduhu fi yaminihi, alamatul kadzib nè. Mola orèng ghellâ' pon ghâmpang napa nyamana asompa, loman sompana, dhi'-dhibi' asompa, dhi'-dhibi' asompa. Ngaranè orèng asompa dhâng-kadhâng. Billahi hajâ' bâ'en. Dâ' remma ngaranè orèng asompa. Billahi jhâ' dâ' iyâ bâ'en. Billahi jhâ' dâ' iyâ bâ'en. Billahi hajâ' bâ'en nèko. Moso billahi hajâ' bâ'en. Ngaranè orèng asompa, sakèng lomana asompa, pacerrè' ka sompa. Bilâ nè pondhuk èlarang asompa nèka. Èngghi, palèng top, palèng pol na'-kana' sompa nèka yakin. Yakin ko' ta' tao. Pol sompa ko' ta' tao. Pon, adâ' na'-kana', wallahi billahi adâ'. Ètakzir. Ètakzir. Karena tako' ngangghuy asmana Ghustè Allah ghâbây maènan. Ya. Bâ'en ngèco' tang pokang, billahi enjâ' engko'. Mè' mandi bâ'en. Laènna dâ' mandi, nalep-calep mè' mandi. Billahi bâ'en palèng la jiyâ. He? Lakon mapit jâ bilân jâ. Tang ngèco' tang pokang bâ'en. Billahi enjâ' dâ. Padahal ongghuwân terros dâ' remma. Anu ko', apasa tello arè ko'. Bâdâ kèya orèng nèka junub molè, kaloppaè ta' mandi. Ayo, jhâ' sè anu. Bân mon ta' parcajâ, engko' langsung abhâjâng. Allahu Akbar, abhâjâng, noduwaghi jhâ' andi' wudu, ta' junub dâ' iyâ. Padahal junub terros dâ' wudu saraja jhâ' rèng bhâjâng kèng maènan. Sakèng dâri takon ka sè binè'. Ayo, junub rè palèng. Dâri ma bâ'na? Enjâ', ko' ta' junub. Ko' abhâjâng. Allahu Akbar. Bhâjâng kèng maèn, sakèng dâri takon Bang Tigor jâ. Iyâ, rèken Bang Tigor nèko berarti. Suami-suami takut istri. Ya. Alamatul kadzib nè, alamat orèng ghuru nèka ghâmpang napa asompa. Nah, moga dhâddhi èlmo sè manfaat, ya. Jhâ' sampè' asompa sampèyan untuk berbuat bagus. Jhâ' dhâddhi sompa nèka napa nyamana, penghalang untuk berbuat bagus. Mon karè kadhung asompa, la tarajhâng sompana, kèng tetep wajib majâr kafarah. Ya, wajib napa majâr tebusan. والله أعلم بالصواب. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه عدد معلوماتك ومداد كلماتك الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقراباتنا ديننا مع للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما كرما وارزق الكل وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا تأتينا رسل المنون واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من فبكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، فحسبنا الله. بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، إلى أرواح آبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها برها وبحرها، خصوصا مهاجر أحمد بن عيسى وسيدنا علي خليل قاسم والفقيه مقدم، جميع ساداتنا آل باعلوي، فخر الوجود شيخ بكر بن سالم وعقيل بن سالم، ثم إلى روح مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد الله، زوجته الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن نتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير وعافية. وأن الله يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويشفي أمراضنا ويقضي حاجاتنا وحاجات المسلمين أجمعين. أن الله ييسر كل أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. بسم الله. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وارحمنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا يا خير الغافرين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين.